Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Каффаратах дерг тӀетоха лиъна яздо вай хӀара къамел, дона, каффарат хьалуш ду. Эцнах а, дона, цхьацца нийса боцуш волу кхетамаш бу баьржина нахана юкъахь. ХӀинца, масалан, каффарат луш верг мила ву? Товаларе сатуьйсуш доцуш долу цамгар, дӀадолуш доцуш долу лазарш, дона, и лазар бахьана долуш, и цомгуш волчуьнгахь а, дона, цуьнан марха кхаба аьтто ца болу, цо, дона, марха ца кхобу, цо, дона, шен мархах каффарат ло. Иштта, дона, къоналло гуттар а къанвелла, тишвелла, дона, марха кхабалуш вац цхьаъ, дона, тӀаккха иза цуьнгахь марха и цуьнан ца кхабадалар и бахьана, дона, и дӀадер долуш бахьана дац, дона, цо, дона, цигахь каффарат ло, дона, цуьнга марха ца кхабало. Иштта, дона, доьзалхочух йолуш, марха кхаба аьтто боцуш йолчу зудчо, дона, эцу масъалат тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш ду иза, амма, дона, асхьабашкара, шина асхьабигара, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, оцу шингара деана долуш долу дош, эцу зудчо, дона, марха тӀекхобур дац, цо каффарат лур ду аьлла, иштта деана дош ду, оцу иштта доьзалхочух йолчу зудчун хьокъехь а, иштта доьзалхо вузуш йолчу зудчун хьокъехь а, дона. Цундела оцу шина хьолехь а, дона, эцу дашана тӀе а тевжина, дона, цо эцу шимма марха кхобур дац, нагахь кхабалуш цаьрга и дацахь, дона, доьзалхочун йолчун зудчун марха ца кхабало, я, дона, доьзалхо вузуш волчу зудчо марха кхаьбча, дона, доьзалхочун, дона, цунах шура хир йолуш яц, дона. И санна долчу хьолехь, дона, цара марха кхобур дац, цара цунах каффарат лур ду. Амма кхидӀа долуш долу, масала, мархи баттахь стаг цомгуш хилла, дона, товаларе сатуьйсуш йолу цамгар ю-кх иза, дона. Масалан, хаьа суна, корта лазбаьлла цуьнан, я лег лаздаьлла цуьнан, я бӀаьрг лазбаьлла цуьнан, я цхьа муха делахь, цхьа дегӀаца цхьа цамгар хилла цунна, дона, я операци йина цунна, дона. И лазар, дона, дӀадер долуш лазар ду-кх иза, дона. Иза, и санна долчу хьолехь, дона, иштта цомгуш хилла марха дисинчо, дона, цо каффарат лур дац, цо ша тома веллинехь, дона, шен марха тӀекхобур ду. Дикка цуьнан тӀаьхьататта и дезнехь а цхьа а галдаьлла хӀума дац. Кхано ша тома веллинехь шен марха тӀекхобур ду цо. Новкъахь волчо, масалан, цхьана некъа воьдуш, дона, некъахь волчун марха ца кхаба бакъо ю. ТӀаккха некъахь хилар бахьаница, дона, марха ца кхаьбна-кх цо, дона, цо шен марха ша цӀа вирзичхьана, дона, шен марха тӀекхобур ду цо, дисина долуш долу. Цундела, дона, эцу каффаратах, дона, цхьаболчу нехан, дона, цхьа мелла галбаьлла, цхьа нийса боцуш кхетамаш хаабелла вайн, дона, каффарат муьлххачо а луш дац, марха ца кхаьбначо. Масалан, баттахь юкъадуьсуш долу денош, дона, зударий, дона, ламаз ца деш. Эцу дийнахь, оцу деношкахь дисина долуш долу марха, дона, кхано, дона, и мархи бутт дӀабаьлча, цунах цхьа каффарат дала ца деза, цо шен марханаш тӀекхаба деза, дона, важа мархи бутт тӀекхачале тӀекхаьбча а мегаш а ду уьш, тӀаьхьататта а аьтто бу уьш, амма вукху мархи батте и тӀекхаччалц Ӏийр яц-кх иза, дона. Лаахь де дацдаллалц Ӏийна, дона, тӀекхаба аьтто бу иза, дона, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, дона, мегаш ду уьш. Амма тӀекхаба деза уьш, дона. Цундела, дона, оцу каффаратах дерг шена цхьа кхетаме доцуш долу шен хьолехь ша дала дезаш дуй те я дац те аьлла долуш долу хаттарна, цо ша, шена хууш хӀума доцуш, цунна жоп ца луш, хууш волчуьнга хатта а хаьттина, каффарат дала деза ас я тӀекхаба деза ас, дона, хӀун дан деза ас аьлла, дона, хатта а хаьттина хӀума дан деза и санна долчу хьолехь. Иштта иза дара вай цхьа кӀезиг тӀетоха лиъна вай хьалха динчу къамелан, дона. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.